Абаза аԥсуа етнос аҿиара ацхрааразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашареи» Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи русеицурала имҩаԥгаз «Абазақәеи аԥсуааи абызшәақәа реиқәырхареи рырҿиареи аҭоурых-культуратә ҭынхеи» аусура ахԥатәи жәларбжьаратәи астолгьежь иалахәын аԥсуааи абаза ҵарауааи реиԥш Германиа, Ҭырқәтәыла, Франциа уҳәа рхаҭарнакцәагьы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шықәсқәак раԥхьа Муса Егзекови сареи ихацҳаркыз аус ду, ус уҳәар ҟалозар, шәахьахаҵгылаз. Иарбан усу ҳәа шәҵаауазар, иааркьаҿӡаны исҳәоит. Уи иахьа ҩ-махәҭак змоу аҵла еиԥш, аԥсуа-абаза етнос ахаҿра, ахаҭара, аиқәырхареи арҿиареи роуп. Ҳазҭагылоу аглобализациатә аамҭазы ишәарҭахаз ари аус ҩнапыкла икымзар ҟамло иҟоуп. Ҳбызшәа, ҳҿаԥыц, ҳкультура, ҳҭоурых рмырӡра, рырҿиара зегь реиҳа ихадароу зҵаарахеит иахьа. Убри ус шакәхаз ҳаиҭазхәыцырц, Муса Егзеков ифинанстә цхыраарала зҽеиҿызкааз абаза-аԥсуа усуратә гәыԥ 2016 шықәса иалагӡан иҟаҳҵаз шәҳарбарц, ишәҳарҳарц шәеизаҳгеит. Астолгьежь аҟны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи аиҳабыреи рыхьӡала уи иалахәыз аҵарауаа дрыдныҳәало Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц ицәажәараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит ас еиԥш аиԥыларақәа ишрылыҵшәоу ҩ-жәларык рбызшәеи ркультуреи реиқәырхареи рзы иҟаҵоу мҽхакы ҭбааратәи аусура. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашареи» Аԥсны анаукақәа ракадемиеи русеицура иаҵанакны имҩаԥысуеит абазақәеи аԥсуааи рыбжьара аҵакы ӷәӷәа змоу, зактуалра ҳараку аиԥыларақәа. Урҭ рызкуп ҳбызшәақәа реиқәырхара, рырҿиара, рзыргара, аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчара уҳәа убас ҳаиашьара жәларқәа хьаас ирымоу еиуеиԥшым азҵаарақәа. Ас еиԥш иҟоу аконференциақәа мҩаԥысхьеит Черкесск, имҩаԥысхьеит Аҟәа. Лабҿаба иубартә иҟоуп арҭ аиԥыларақәа рҿы ицәырҵуа, насгьы инарҭбааны излацәажәо апроблемақәа рышҟа ауаажәлар рызҿлымҳара ишазҳауа. Уаҩы ибоит урҭ ирылахәу ауаа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа ишацло. Ахԥатәи жәларбжьаратәи астолгьежь аусура алагаразы иҟаҵаз адныҳәаларақәа рышьҭахь ииасын абызшәеи аҭоурыхи рхырхарҭақәа рыла аусурахь. Ари астолгьежь аҟны аԥсуа бызшәа ахырхарҭала аексперт Диана Шамԥҳа инарҭбааны дазааҭгылеит аԥсуа бызшәа адырҵаразы аус здыруло апроектқәа. Са сызхагылоу ахырхарҭа ала апроектқәа ԥшьба мҩаԥысуеит. Уи аԥсуа бызшәа адырҵара иазку аелементартәи абазатә ҩаӡареи рырҵара азыҳәаны иҭҳажьуа ашәҟәы ҭҳажьуеит, CD-дискгьы ацҵаны. Аҩбатәи апроект аԥсуа бызшәа адиалогқәа рыла захьӡу, уигьы абазатә ҩаӡара аҿы изҵар зҭаху, абызшәа зҵар зҭаху рзы ицхыраагӡахоит, уигьы цхыраагӡоуп. CD-дискгьы ацлоит. Егьи апроект аԥсуа-абаза бызшәақәа рҿы иаҳа лассы-лассы ахархәара змоу аҟаҵарбақәа ирызкуп. Ари апроект азкуп аҟаҵарбақәа еиуеиԥшым аформақәа рыла иԥсахны, аҟаҵарбақәа зегьы ҳрыхцәажәаны, рыкәша-мыкәша аматериал еизганы, ашәҟәаҿы еидкыланы ҳрыхцәажәоит. Уи адагьы ҳара ахәыҷӡақәа ирызку проекткгьы ҳаҿуп, уи ицәажәо ашьҭыбжьқәа. Ари апроект ахәыҷӡақәа ирызкуп, 3 шықәса инаркны 7 шықәсанӡа аԥсуа бызшәа алфавит зҵо. Апрограмма еиуеиԥшым ателефонқәа, апланшетқәа, аипадқәа рҿы аус аулоит. Изҭаху ахәыҷқәа зегьы ирҵартә еиԥш аҭагылазаашьа роуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра апрофессор Альдона Ажьиԥҳа аԥсуа бызшәа ззымдыруа рзы зҭыжьра нап рку ашәҟәы шеиҿкаау атәы далацәажәо, хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит уи аҿиара, аиқәырхара иацу апроблемақәа. Аԥсуа бызшәа аизҳара, аҿиара, аиқәырхара апроблема даара ипроблема дууп. Убри иазкуп иахьатәи ҳақәгыларагьы, абри апроблема ала ҳара иҭҳажьу ашәҟәы, хаҭала сара сызлахәу, убри ашәҟәы анапхгара азызуеит. Ари аԥсуа бызшәа арҵара иззымдыруа, аԥсуа бызшәа ззымдыруа ирҵара иазку ашәҟәы аԥхьатәи аетап ауп, алагамҭоуп. Аетапқәа рацәаны иҟоуп, аҩаӡарақәа ыҟоуп, еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рыла аҵара здырҵо изҭаху, иаҳҳәап, акурсқәа рҿы, ашкол аҿы адагьы, акурсқәа рҿы маҷк зышықәс неихьоу, 16 шықәса инархысны, наҟ иҵегьы адуцәа рзы, ахәыҷқәа, нас аҿар рзы. Абри арҵага шәҟәы, абри ҳнапы алакуп, убри аус адаҳулоит. 2017 шықәса рзыҳәан аҭыжьрахьы инаҳашьҭраны ҳаҟоуп, апрограммала аус иарбоуп. Ну, ари арҵага шәҟәы аиқәыршәараҿы хҩык ҳалоуп, Шамба, Адгәыр Шьынқәба и сара. Сара напхгаҩыс сыҟоуп абри арҵага шәҟәы аиқәыршәараҿы. Аԥхьа, ҳәарас иҭахузеи, апрограмма шьақәҳаргылеит, асааҭқәа рхыԥхьаӡара азгәаҳҭеит, нас убри асааҭқәа рхыԥхьаӡара иҭагӡаны ҳазааҭгылеит, ҩ-хәҭак рыла ишоуп арҵага шәҟәы, актәи ахәҭа ари афонетикатә курс ҳәа иашьҭоуп, аҩбатәи ахәҭа ихадароу акурс ҳәа иашьҭоуп. Ари афонетикатә курс уаанӡа изладҳарҵоз аҿы иаҳа имаҷны асааҭқәа зыԥҵәаны, ус еилацаланы, алфавит дырҵаны, нас ҳаиасуан ацәажәарахь. Ус акәымкәа, ҳаԥсуа бызшәа аҷыдара иамоу, ашьҭыбжьқәа рҳәара ахьанҭара иамоу, иҷыдоу ашьҭыбжьқәа ахьырацәоу аҟынтәи абри аамҭа рацәаны иазыҳамкыр ада ԥсыхәа ҳмоуӡеит. Астолгьежь аҟны абаза ҵарауаҩ Кахун Гожев абаза бызшәала иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит, абызшәа аҵаразы зегь раԥхьаӡагьы уи абызшәала ишцәажәатәу, абызшәа зтәу амилаҭ рыхдыррагьы ҳаракызарц шакәу. Атекст уи правовой текст, и атекст аанкыло правовой уаалаганы весь иаҵыршьи акнигақәагьы хагьы ауа ианын. И ауи аҵыхәала монологхеит. Абас ара ианаҭахо, иалагәышьаны шьҭа идырҳәоуп иҵабыргу. Анахь даҽа текстк уизырҩыр, иауеит, иара иҳәоуп иҵабыргны. Ауаса маса, ари ҳаԥхьара, ари ҳцәажәара, маҷ-маҷ маса, ана ақәачгьы рҳәашьа еилабатәи. Ирацәан астолгьежь аҟны излацәажәаз, иазгәаҭаз, ҩ-жәларык еицаҳзеиԥшу апроблемақәа. Ирылацәажәан урҭ рыӡбашьа амҩақәа. Урҭ ируакуп аԥсуааи абаза жәлари еицаҳзеиԥшу алфавит аԥҵара. Алиса Гәажәԥҳа, Торник Амичба, ателеканал Абаза.